Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuv los mus qhia peb tab qhab xov tooj na. Xov tooj Samsung tab qhab kom nws ua hauj lwm nrawm na yom, lub xov tooj no yog xov tooj Samsung. Ces kuv qhia peb tab qhab kom nws ua hauj lwm ceev na. Rau qhov xov tooj ces peb xoom coob coob tam sim no yom, ces peb yuav kiag lub xov tooj hauv hab no ces nws ua hauj lwm li cas ces peb cia siv li ntawd xwb, peb tsis kho kom nws ua hauj lwm ceev ntxiv lawm na yom. Ces hnub no ces kuv los qhia peb ua kho tab qhab dua na kom nws ua hauj lwm ceev yom. Ces kuv qhia lub xov tooj Samsung ntawm no. Xav na ces xov tooj Samsung nws thiaj li siv tau xwb raws li kuv paub yom, ho lwm yam ces kuv twb tsis tau kov txog qhov no thiab na yom. Rau qhov tias kuv nyiam siv xov tooj Samsung na yom. Ces kuv qhia peb mus tab qhab na kom yog tias nej leej twg siv xov tooj Samsung kom nej paub siv paub kho kom ua hauj lwm nrawm thiab na yom. Ces kuv daws lawm tso. Tawm no ces kuv daws lawm ces koj yuav tsum nias ntawm no yom, nias ntawm no ces thaum tawm cov khwb no ntau no yom, ces koj nkag rau lub tab qhab na, tab qhab ntawm no, nkag rau lub tab qhab ntawm no yom. Ces thaum nws tawm li no los no ces koj mam swb na, koj mam swb mus no, swb mus ces kab hauv qab no, yog thaum koj tsis tau tab no ces kab hauv qab no nws tsis muaj na, xov tooj Samsung na kab hauv qab no nws tsis tau tawm thaj lwj phub mab thab na no, kab hauv qab no nws tsis tau tawm na yom, nws tawm kab saum toj no yog kiau kab khwb no na. Ces koj taus rau kab kiau kab khwb no yom. Thaum lub no mas nws tab tas yom, ces kuv qhia qhov lub uas tsis tau tab no ces nws tshwm li ntawd tuaj xwb yom. Nws tshwm kab hauv qab no tsis muaj, muaj kab saum toj no na yom, ces tawm kab saum toj no ces tawm los li no yom. Thaum tawm no ces koj los mus ntaus rau qhov tias qhov mus software no, qhov mus software yog qhov twg qhov no na yom. Ces tib taus kab no no, ces nws thaum tawm los no yom, ces koj mam li los rau qhov tias maj le luab no na, maj le luab yog kab twg kab no na yom. Ces koj taus ob peb lwm, koj taus peb lwm ceev ceev na, koj taus peb lwm ceev ces thaum nws tawm kab no yom. Nej cov xov tooj uas nej tsis tau tab mas yus taus peb lwm no, yus taus peb lwm ces nws tawm los yom, ces koj mam tho no tom no. Koj mam tho no ces nws mam li muaj kab hauv qab no, yog nej cov tsis tau tab ces nws zoo li ntawd, tab sis lub no tab tas ces nws twb muaj ua ntej na yom. Tab sis ces thaum nws tawm li no los ces koj mam li los taus kab hauv no. Taus kab hauv no ces thaum nws tawm li no yom, ces muaj cov khwb pawg pawg pis pis no ntau ntau tab sis koj tsis tas pawg pis li na, kav liam nws na yom. Mas nkag puab hauv no, swb thiab swb thiab mus puab no na, swb thiab swb thiab mus ces tshwm cov no yom. Ces nej saib no, qhov no yog 0.5 na, 0.5 qhov no yom. Ces hauv qab no kuj yog 0.5 thiab, qhov no yog 0.5 thiab yom. Thaum xub yog nej tsis tau tab mas, thaum xub lawv tab no nej mas yuav tsum yog tias 1 los yog 1.5 na. Ces lub xov tooj yog koj tab rau 10 no ces nws hauj lwm qeeb heev os. Ho yog koj los tab rau 0 no ces 0.5 no ces nws hauj lwm ceev na yom. Ces piv txwv tias kuv mam qhia rau nej tias yog tias koj tab uas 2 sas, yog tab 2 ces koj los ua xov tooj ua hauj lwm qeeb no, nws ua xov tooj hauj lwm qeeb no, nws xov tooj ua hauj lwm qeeb na, nws tsis ua hauj lwm ceev na. Koj tib taus los ib qho twg nws hauj lwm qeeb os, ces koj mam li kho na, koj mam li kho los rau qhov tias koj kho kom tag nrho cov no. Yog nws hauj lwm qeeb nws koj sis kuv tab rau, qhov saum no kuv tab rau 10 no yom, 10 koj sis, qhov saum toj no 10 na. Ces qhov qab no tseem 0.5 thiab, tab sis kab saum toj no ces koj tab 10 no ces nws yog lub plhu nab cob nws ploj mus ploj los na yom, ces nws hauj lwm qeeb qeeb ne koj saib ne, nws hauj lwm qeeb no yom. Ho kab hauv qab hauv no thiab kab hauv no ces nws yog thaum koj swb cov nab cob, koj swb nab cob mus mus los na yom, thaum koj swb nab cob mus mus los, piv txwv qhov no na, koj tab rau 10 thiab. Thaum koj swb kab hauv qab no, koj tab rau 10 thiab no yom. Thaum koj swb tooj swb no los nws yeej ua hauj lwm li qub tab sis mas nws hauj lwm qeeb li no na yom. Koj txawm taus no nws hauj lwm qeeb li no na. Ces peb xov tooj ces peb tsis txawj tab no ces yog lawv tab li cas los yus ces yus cia siv li ntawd ces nws hauj lwm tsis ceev na yom. Ces nco ntsoov saib zoo qhov kuv qhia ntawm no yom, ces koj mam rov qab los mus kho rau yom, qhov saum no koj rov qab muab kho los rau 0.5 na ces thiaj li ua hauj lwm ceev na yom. 0.5 saum no. Ces zaum no kab no los yog koj rov qab muab kho los ua rau 0.5 thiab. Kab hauv qab no los txhob ua 10, ua 0.5 kom nws ua hauj lwm qhov twg los ua hauj lwm nrawm tag nrho yom. Ces thaum no ces laib na, laib xov tooj ces ua hauj lwm ceev ceev no yom, ces koj los mus kho ua hauj lwm ces ua hauj lwm ceev ceev no yom. Xws li koj nkag ub nkag no los nws tawm ceev ceev tuaj na. Ces kuv qhia peb no, cov phooj ywg sawv daws nej nco ntsoov pab kos like rau kuv thiab na, thiab kos subscribe rau kuv na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es ua tsaug koj tseem saib kuv qhov video ntawm no. Hnub no kuv qhia rau peb ntawm no mas kuv qhia kom peb sawv daws paub siv xov tooj Samsung kom ua hauj lwm ceev xwb na yom. Es ua tsaug rau tsoom phooj ywg sawv daws na.